Ҫӗнӗ техника Чӑваш Енри хӑмлаҫсене тата та тухӑҫлӑ, пахалӑхлӑ ӗҫлеме пулӑшмалла. Хамӑр патра туса кӑларнӑ аван комбайна заводра пӗрремӗш хут ӗҫлеттерсе пӑхрӗҫ. Тӗрӗслев мӗнле иртнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те сӑнарӗ. Совет саманинчи пек пысӑк калӑпӑшпа мар пулин те Чӑваш Ен паян симӗс ылтӑн ӳстерессипе аван ӗҫлет. Раҫҫейри хӑмлан 90 проценчӗ шӑпах пирӗн республикӑран. Ҫӗршыври 18 сӑра завочӗ те пирӗн тӑрӑхра туса илекен техӗмлӗ сортсене усӑ курать. Кӑҫал ҫуркунне 133 гектар ҫинче хӑмла ҫакса хӑварнӑ. Ҫитес эрнесенче тухӑҫа пухса пӗтермелле. Хӑмла пахчисене ӳстерес ҫинчен калаҫа пуҫласан чӑрмав кӳрекен самантсем пур тесе калаҫаттӑмӑрччӗ. Вӑл пӗрремӗшӗнче техника ҫукки, комбайн ҫукки, сушилка ҫукки ӗнтӗ. И ҫулталӑк каялла тӗл пулса эпир сирӗнпе Сӗнтӗрвӑрри районӗнче астӑватӑр пуль. Сӳтсе яврӑмӑр тӗрлӗ ыйтусене. Республика ертӳҫи вара пирӗн умра тӗллев лартрӗ. Кӑҫал хӑмла пуҫтарнӑ ҫӗре хӑмла татакан комбайн хута ямалла тесе. Пирвайхи комбайна тунӑ чухне Чулхулари предприятин тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенчи схемине тӗпе хунӑ. Ҫӗннине Техмашхолдинг предприяти харпӑр хӑй проекчӗпе пуҫтарнӑ. Унӑн пайӗсем пӗтӗмпех Раҫҫейре туса кӑларнисем. Малтанах агрегата пушӑлла тӗрӗсленӗ, унтан хӑмла татса пӑхнӑ. Сехетре ултҫӗр авӑр хӑвӑртлӑхпа хӑйӗн ӗҫне аван тунӑ комбайн. Тӑхӑр ҫӗре ҫитерсен те пахалӑхӗ чакман. Ӗҫлесси чипер ӗҫлесе кӑтартрӗ. Мӗн шутланӑ веҫ пулчӗ. Мӗнле тӑвас тенӗ турӑмӑр. Кун пекки вертикально отчет тенӗ пекки туса курман эпир. Тунӑ эпир горизонтальный МХ-300. Ку лайӑхрах. Мӗн енӗпе? Мӗн енӗпе? Вертикальный, горизонтальный кӑштах ӗҫлени урӑхларах. Ку тасарах татать, таса татать. Шишкӑсене ватмасть ун пек, ну, лайӑх анаҫҫӗ. Хальлӗхе ӗҫ йӗркине курса тӑма май пултӑр тесе уҫӑлла ӗҫлеттернӗ. Туса ҫитерсен пӗтӗмпех шалта пулса иртӗ. Тахҫансенче кун пек комбайн ҫинче вунӑ ҫын таран вӑй хунӑ пулсан, халӗ тӑваттӑ та ҫителӗклӗ. Тӗрӗссипе каласан, мана килӗшрӗ. Ҫитес вӑхӑтра халь ӗнтӗ тӗп тӗллев уже халь кунта ҫак испытанисене пӗтерсе ҫитес вӑхӑтра тепӗр пайне туса пӗтерсен икӗ пайран тӑрать вӑл. Ӗҫлеттерсе арса тепӗр ҫул ҫак комбайнӑн уже хирте ӗҫлемелле. Ҫӗмӗрмелли япала та ҫук темелле. Сӗре пирӗн конструкторсем лайӑх ӗҫленӗ унпа. Шанса тӑрап, ҫак комбайнӑн пуласлӑхӗ пур тесе. Ят патӑмӑр эпир ӑна сирӗнпе пурте. Аван тесе халӑх суйласа илчӗ. Вот аван ятлӑ ҫакӑн пек комбайн пулать Чӑваш Республикинче. Малтанласа ҫӗнӗ комбайнпа Чӑваш Енри хӑмлаҫӑсене тивӗҫтересшӗн. Каярах производствӑна тулли вӑйпа ӗҫлеттерсе ярса ҫулталӑкне пилӗк-вунӑ машина таран туса кӑларса ытти ҫӗре те ӑсатма пултарӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Екатерина Янгалакова.